Nah, ditarek ujuang kain ko ka kanan kasuo. Samo panjangkan muko balakang, lah kan? Katiko ka malipek, dielo kasuo. Tingga sapatigo bagian kiri. Ha, itu balai. Ha, samo jo malakek kain saruang, ha, di itu. Ha, di depan dado, patahnyo ko kan pas tangah dado tu ko. Lah pas itu tu mah. Itu. Ya. Iko sudah iko ditubuah dek apak-apak, ya. Apak-apak yang manjawab, yang mambawa kain Arab, pasan cuba. Ha? Ha, so itu yang sabalah kamuko ko, baru disampingkan di rusuk kanan. Ambiak. Ya. Ujuang kain yang sabalah suok, iyo, biar pas. Tangan kiri. Kalau lobok kain, bawa cukup, Pak. Ujuang kain yang sabalah kanan, sabalah kiri, jo tangan kanan basilang. Ah, yang sabalah kanan ko nan dielo ka balakang. Tarik. Ah. Ya dah, mulai iko dilonggarkan. Ah. Ah. Elo. Sampai habis. Nah, ko. Ha, masuak ko ka dalam. Tangan ko ka dalam, bukan di lua. Ha. Ha, ambiak iko kan. Lah dapek ujuang ko diantaan ka balakang, ka kiri. Ha. Ha, kan? Kalua tangan ko baliak. Ha, itu tangan dalam baliak, kalua. Ha, kan? Sudah tu, pacik ko, yang kiri tetap mangapik. Ha, baru lah dapek ujuang kain ko, baru ko dilapehkan kambali. Yang cambul juo tatutuik. Kalau baju, namonyo manutuik. Buah baju kan sabalah kida, kalau suok. Ya? Lubang apo baju, buah baju sabalah suok, sabalah kida kan? Apo sabalah manutuik. Ha. Tingga tarik sajo lah. Ha. Tarik. Ha, puta. Pulo, puta, pulo. Ha? Maka, indak paralu dikabek, kain ko kasek. Awak kan pakai itik pinggang. Ha. Marantak gajah di andai dah baliak. Nah, salasai, ya. Ha, tu. Tu apak-apak tu lah cukup di balakang, kan? Ha, cubolah. Mudah-mudahan tu apo, kan? Tapi kecek, bakarajo ndak samudah mancari. Alah, yo. Ya. Ha? Ha, itu tu, Pak. Iko kan disalendangkan sajo, jo. Indak rumik, yo. Tingga apo? Jadi, ka tawaf tu kan kalua tangan bawah. Awak kami tu ka Ka'bah, kan? Nah, sudah tawaf tu, kalua itu baliak. Elok ka bawah. Nah, itu kan bau. Tajadi. Tapi iko masih punyo kelemahan. Katiko awak sambayang, angkek tangan tu, iko nampak salinyo paruik. Kalau ari dingin kan, atau masuk begitu-gitu. Sabananyo kain sabalah kateh tu bisa dibuek baju. Ha, baa caronyo? Caronyo. Ha, panjangkan kain sabalah suok. Saparo, kan? Yang sabalah kida pendek. Dilipek-lipek. Lipek-lipek kain ko. Mukasuiknyo, katiko awak duduak beko, kain sabalah ka bawah ko dak taduduak aja dah. Bararti iko di ateh pinggul beko. Ha, naiak ka bawah. Naiak ka bawah tu, duduak kain yang sabalah kiri ko, apak ko pakai ikat pinggang tadi. Ya nak? Ha, salian dia cawek. Pegangan samantaro. Dari bawah, yang pas tu dari bawah, nilai sakali. Takabek sakali. Sasudah itu, apak kalua tangan. Langsuang dikaluakan. Kalau tadi kan barau asa di bawah. Ini kok kalua bahu kanan. Sudah dikaluakan bahu kanan, itu dilempar ka bahu kiri. Apak kalau biasa, Kurang 10 tahun. Lah dapek ujuang kain ko. Ha. Kain lo ka muko. Sudah elok ka muko, kan? Jadi diangkek tangan samo itu ndak nampak. Kalau iko ka manggaduah lah, iko gampang. Ambiak suduik kain ko, masuakan tangan kiri ka dalam japuik ka ateh. Ha. Lah cubo ambiak suduik kain ko, dielo ka bawah. Ha, lah jadi bajunyo sakali. Ha, lai. Tibo tawaf, tibo di Ka'bah, tingga cabuik iko sajo. Nah, buka-buka, sarunnyo dah. Cabuik iko kalua bahu. Sudah dikalua bahu kan? Nah, caliak di siko. Caliak bibik tukang jamu gendong. Kok kuat? Bibik tu kan kain batik salaweh bahaso. Urang lawehnyo. Yang ado juo pacik urang di balakang, ndak tangga doh. Balakang je. Pacik balakang. Tangga. Ha, kan ndak bakapik gitu. Ha. Ha. Apo nasi rantang? Nan kain ndak tangga. Kok urangnyo basapiak kain tu, barek kok. Contohnyo bibik tukang jamu. 35 kilo tu mah, nyo gendong. Nan pernah nyo pacik moto tu, nyo katidiang tu balakang. Kuatnyo. Ya?